siis enne starti TRIINU LEPA Eestist poni RUMMU JÜRI. Next one to one, TRIINU LEPA Estonia Riding RUMMU JÜRI. Katrin Sirak ja Sinisuk, 8 karistuspunkti esimeses osas ja on 42-18. Võistlust juhib Linda Raiskio ajaga 32-46. Time to be 32-46. Teise kohal Linda Rakkane, kolmas Annaka Rööberi.
RUMMU JÜRI ja võitjad auringile. Rahvusvahe TRIINU LEPA riigi. Tule veel! Võitja, RUMMU JÜRI!